Barel. Yan! Ayun. Ba't lang pa naggalag? Shotgun mo! Shotgun mo! Ba't lang naggalag ako? In Old Town Road. Self-revive? Wag niyo patayin yung horse! Wag niyo patayin! Wait lang, may Bandage. may bandage ako. May May bandage bandage. ako. Ayun Bisaya. na bandage. Bisaya kasi. Ugh. Paano ba Lalakad lang ako. mag-revive? Ako na. Nurse? Kunin to. Uy, gago Ayun yun. ka ba? What the fuck? Hoy, ginagawa mo, kuya. Freaky. Freaky Dicky. Guys, yung kabayo ko. Nahulog yung mirror ko. Okay, let's go. Yung shovel mo. Yung shovel mo, James, pati tipot. Yung shovel. Shovel. Tara. Let's move. Jer kasi. Tinulak ako. Kinahuboy. Wait lang. May isa ka pang bandage, no?